Ṣut lḥuriya. Wagi d Ṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Mselxir fell-awen. Tagi d nnuba taneggarut n Ṣut Lḥuriya. Sya ɣer zdat, ad tili kan nnuba lexbar n lxir ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Acuɣef? Alaxaṭer akka i yekteb Ṛebbi. Mačči d cwiṭ i teslam ɣef lḥuriya n Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Aṭas ay teslam ɣef tazmert-is. Imken Ṛebbi ibɣa tura ad tmeyyzem imeslayen-agi i teslam, ad tebdum ad teddum deg ubrid-agi ajdid. Yeshel fell-awen ad teḥsisem kul ddurt deg ixxamen-nwen, mebla ma tqeblem Inǧil deg wulawen-nwen. Ḥedd ur ken-yettwali, lameɛna Ṛebbi yettwali. Issen ixemmimen-nwen, yiwen wass ad tbeddem zdat-s. Ass-nni, ur tezmirem ara ad tinim ur teslim ara immut Sidna Ɛisa ɣef ddnub-nwen. Ma ur tuminem ara, ad d-iɣli ɣef uqerruy-nwen leɛquba n Ṛebbi. Ilzem-as i mkul yiwen ad issuter iman-is: "Acuɣef i yi-teɛjeb nnuba-agi? Ɛni teɛjeb-awen alaxaṭer d tameslayt-nwen, neɣ imi d Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ?" Tameddit-agi, bɣiɣ ad ken-smektiɣ tikkelt taneggarut deg nnuba n Ṣut Lḥuriya ɣef lḥuriya n ddunit d lḥuriya n Ṛebbi, ɣef tazmert n ddunit d tazmert n Ṛebbi, ɣef talalit n ddunit d talalit n Ṛebbi. Meyyzet lxilaf, dɣa tebɛet abrid i ken-ihwan, ur ten-tezmirem ara i sin. Qqaren ilemẓiyen tura: "Acu ara nexdem i wakken tmurt-nneɣ ad teddu ɣer zdat? I wakken imezdaɣen-is ad rebḥen, ad zhun? Acu i aɣ-iḥebsen i wakken ur nettwassen ara gar leǧnas n ddunit? Acuɣef ur nesɛi ara lḥuriya ad neḥkem ɣef iman-nneɣ?" Ma tḥekmem ɣef iman-nwen, ɛni ad tili lehna? Bɣiɣ ad ken-ssutreɣ, acuɣef i tebɣam lḥuriya? Alaxaṭer teɛyam deg lḥala-nwen, txaqem, tettqellibem lefṛaḥ, lehna, lḥeqq. Qelbet armi d asmi ara temmtem, lameɛna ur tettafem ara lḥuriya di ddunit. Ma tufam lebɣi-nwen deg yiwet lḥaǧa, s leɛqel ad tafem ayen nniḍen ɣef ara tcedhum. Ma nebɣa ad nili d iḥerriyen n tidet, isefk ad neqleb berra n ddunit-agi. Wid iḥessisen aṭas ayagi, imken tecfam akken di lebda n ddunit, mi tella kan yiwet tameslayt gar medden, at ddunit nufqen ɣef lḥala-nsen. Nnan-d way gar-asen: "Iyyaw ad nebnu tamdint d ssumɛa, iɣef-is ad yuɣal ɣer igenni, ad nuqem iman-nneɣ isem i wakken ur nettwezziɛ ara ɣef wudem n lqaɛa." Ṛebbi iṣub ad iẓer ayen ixedmen medden, dɣa iwezzeɛ-iten netta, imxalef tameslayt-nsen, akken ur fhimen ara tameslayt wa n wa. Bunadem izmer ad iheggi leqsed, lameɛna d Ṛebbi i yettḍebbiren ɣef wat ddunit merra. Ayen iqqaren medden d lḥuriya, acḥal d abrid d ddnub. Bɣan ad sseɛlayen iman-nsen, ad tebɛen ccehwat deg wulawen-nsen i ten-ittawin ɣer taxṣart. Lḥuriya n Ṛebbi tettwaf mačči deg ccehwat-nneɣ, lameɛna deg ṣṣfa n wul. Win ittqelliben abrid n Ṛebbi, ilan d aseɛdi. Win ara yafen lḥuriya seg iman-is, lefṛaḥ d lehna d lḥeqq. Mi ara yettu iman-is bunadem, mi ara yeqleb Ṛebbi, imiren ara yefhem lmeɛna n lḥuriya. Ittwakteb ad tissnem tidet, tidet d lḥeqq Ṛebbi, ad ken-terr d iḥerriyen. Aneft-as i Ṛebbi ad iḍebber di ddunit-nwen. Ḥefḍet tidet ilan n wawal-is, ḥessiset i ṣṣut-is, dɣa ad tafem lḥuriya iɣelben lḥuriya merra ilan deg ddunit. Tazmert d lḥuriya. Ataya wayen yettqelliben medden tura. Bunadem yettqellib lḥuriya ad yetbeɛ lebɣi-s. Tazmert ad yeḥkem ɣef wiyeḍ. Tazmert ad ibeddel ddunit. Tazmert ad yerbeḥ iman-is iṣurdiyen d isem lɛali, iwakken ara t-kabren watmaten-is. Tḥesbem tettwafem lefṛaḥ d lehna deg tazmert n ddunit? Ila yiwen ucinwa i d-yennan i gma-s: "Zemreɣ ad k-ɛawneɣ ad terbeḥeḍ aṭas iṣurdiyen, ad tuɣaleḍ d asɛay." Ila kra lǧen d ṛṛuḥ izemren ad ak-ikacef nnwamer n tisqar, iwakken ara terbaḥeḍ ad tuɣaleḍ d asaɛi. Ihi umexluq-nni ittqelliben lefraḥ, ibda ad ideɛɛu ṛṛuḥ-agi n dir. Inna-yas: "Ay ṛṛuḥ, ḥku-yi tidet ɣef Ṛebbi." Ṛṛuḥ-nni ur iǧaweb ara, imi ur yessin ara Ṛebbi, illa kan n ddunit-agi. Imiren umexluq-nni isuter-as i ṛṛuḥ tikkelt nniḍen: "Ay ṛṛuḥ, ini-yi-d amek zemreɣ ad rewleɣ ɣef ccehwat n wul-iw i yi-icewwlen." Ma d ṛṛuḥ ur iǧaweb ara, ala xaṭer ur yessen ara leǧwab. Bunadem imiren isuter-as i lǧen-nni: "Ay ṛṛuḥ, amek i zemreɣ ad rbaḥeɣ tazmert n Ṛebbi iwakken ara uɣaleɣ d asaɛi?" Lameɛna lǧen-nni ur yessin ara merra ad iǧaweb i wayen i s-isuter bunadem-nni, imi ur yessin ara Ṛebbi d abrid-is, yessen kan ddunit d lxedɛa. Ma d bunadem-nni isteqsa lǧen, ittaxer fell-as, yenna-d: "Ufiɣ iman-iw deg ccer, ala xaṭer akken ay deɛɛuɣ lǧen, ul-iw d ixemmimen-iw ččuren d lbaṭel. Uɣaleɣ amzun hebleɣ. Ur tetteɣ ara, ur gganeɣ ara. Armi yiwen wass sliɣ i yimeslayen-agi. Ssneɣ ayen lɛali ur izdeɣ ara deg-i, iduqqes. Winna d nekk," i d-yenna. "Ssneɣ ayen lɛali ur izdeɣ ara deg lǧetta-w, ala xaṭer ɣur-i lebɣi, lameɛna ulac tazmert ad xedmeɣ lxir. Ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d win i xedmeɣ. Ma bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Wi ara iselken si lǧetta-agi lmut?" Yenna-d acinwa-nni: "Ssneɣ imeslayen-nni llan n wawal Ṛebbi. Dɣa uɣeɣ-d taktabt deg Inǧil, ḥefḍeɣ tidet yettwaketben deg-s ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek i d-yusa ɣer ddunit, iwakken ad iqleb, ad isellek igad idɛan am nekk. Deg wass-nni, ttaxreɣ ɣef leɛbada, lerwaḥ, bdiɣ ad deɛɛuɣ Ṛebbi. A Ṛebbi, ɛfu-yi ɣef lbaṭel i xedmeɣ. Umneɣ Sidna Ɛisa, ilan d ṣṣifa-k, iṣubb ɣer ddunit iwakken ara yemmet ɣef ddnub-iw. A Ṛebbi, efk-iyi ṛṛuḥ-ik ad izdeɣ deg wul-iw iwakken ara sɛuɣ tazmert ad ɣelbeɣ leǧnun i yi-izedɣen. Ixemmimen n dir, ccehwat n dir, yir uqemmuc i yi-ɣelben acḥal d abrid. A Ṛebbi, efk-iyi ṛṛuḥ-ik iwakken ur hebleɣ ara s ṛṛuḥ-agi n dir i yi-icewwlen." Yenna-d bunadem-nni: "Ṛebbi iqbel ddeɛwa-inu. Imi qebleɣ Sidna Ɛisa yefka iman-is d lefdi ɣef ddnub-iw i yi-ɣelben. Tura beddleɣ tikli. Tazmert-nni ttqellibeɣ ufiɣ-tt, lameɛna mačči d tazmert ad rbaḥeɣ rrbeḥ n ddunit. Yeɛni ad uɣaleɣ d asaɛi, tazmert ad ḥekmeɣ ɣef wiyeḍ. Tura ur bɣiɣ ara tazmert-nni, ala xaṭer ufiɣ tazmert n Ṛebbi ad ɣelbeɣ ccer, ad ɣelbeɣ ccehwat n wul-iw. Tura ur bɣiɣ ara ad sɛlayeɣ iman-iw. Lameɛna s tazmert n Ṛebbi yellan deg-i, s ṛṛuḥ-is iǧehden, ufiɣ aɣlab n ccer, ufiɣ lefṛaḥ d lehna ur nettwaf ara deg ddunit." A leḥbab, ulac lḥuriya d tazmert deg ddunit yessefraḥen bunadem, i s-yettaken lehna. Ṛebbi yebɣa ad aɣ-iserreḥ seg ccehwat-nneɣ. Yebɣa ad aɣ-iserreḥ seg ddnub i aɣ-icekklen. Ad aɣ-d-yefk tazmert ad neɣleb ccer s lxir. Ad nxemmim mačči dima ɣef iman-nneɣ d rrbeḥ-nneɣ, lameɛna ɣef Ṛebbi d wiyeḍ. Lḥuriya d tazmert-agi ttwafen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Aṭas n ddyan i yellan deg ddunit. Mkul tmurt tesɛa ddin-is. Qqaren medden, ma tluleḍ d amasaḥi, d amasaḥi ara tiliḍ i dayem. Ma tluleḍ d ineslem, d ineslem ara tiliḍ arma d lmut. Llan wid iḥesben, ma tbeddleḍ ddin, txedɛeḍ lǧens-ik. D acu-t ddin? D ayen ixedmen medden i wakken ara rebḥen laxert, yak? Acu yezmer ad ixdem bunadem i lxelq-is? Bunadem yezmer ad ixdem lmeǧhud-is i Ṛebbi. Lameɛna, ma yella Ṛebbi ur yebɣi ara ad iqbel lḥasanat-is, kulci yella mebla nnfeɛ. Bunadem iḥuǧǧen, iseddqen, iẓullen, tudert-is merra, acḥal d abrid d axeddaɛ ameqqran, d akeddab ittawkren. Ɛni Ṛebbi ad iqqen tiṭ-is ɣef ccum ilan deg wul n bunadem-nni, ad iqbel lxir ifassen-is? D lmuḥal. Zemreɣ ad ken-iniɣ tameddit-agi belli ddin ila mebla nnfeɛ zdat Ṛebbi. Imi lxir n bunadem ixleḍ s ddnub. Akken ay nesla yagi, mi yebɣa ad ixdem lxir, ccer iqqen-d ɣur-s. Wi ara t-iselken si lǧetta-agi lmut? Nniɣ-awen s lḥeqq n wawal Ṛebbi, ddin ila mebla nnfeɛ, ur izmir ara ad aɣ-isellek. Ḥedd ur izmir ad isellek iman-is. Ṛebbi iqqar deg wawal-is, isefk-as i mkul yiwen ad iɛawed talalit. Win ilulen deg ddunit, ila n ddunit, lameɛna win ilulen seg Ṛebbi, ila n Ṛebbi. Ma nebɣa ad nekcem ɣer lǧennet, isefk-aɣ tudert tajdiṭ, ul ajdid, ul yeṣfan. Imi ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, neɣ win ixedmen lekreh d lekdeb. Ṛebbi iqqar-aɣ-d, mebla asmir n yidammen, ulac leɛfu. Sidna Ɛisa yuɣal d izimer Ṛebbi itekksen ddnub n win ara yetteklen fell-as. Sidna Ɛisa yezmer ad yemmet ɣef ddnubat-nneɣ, imi ur yesɛi ara ddnub iman-is, ila d ṣṣifa Ṛebbi. Win yumnen yis belli yefka iman-is d lefdi ɣef wat ddunit, ulac aḥkam fell-as. Lameɛna win ur numin ara, ila ayagi aḥkam fell-as, imi ur yumin ara s Mmi-s Ṛebbi lwaḥid. Sidna Ɛisa ur ak-issuter ara ad tbeddleḍ ddin-ik. Issuter-ak ad d-taseḍ ɣur-s akken ay telliḍ, s ddnub-ik, ad testubeḍ, ad tamneḍ immut ad k-ifdu. Leslak Ṛebbi s Sidna Ɛisa d tikci ara neqbel sɣur-s, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu s iman-is s wayen ixdem ad yerbeḥ leslak. Ibɣa Ṛebbi iḍ-agi ad yefk i mkul yiwen iḥessisen lḥuriya seg ddnub, tazmert ad iddu deg ubrid luqam, d tudert tajdiṭ, tudert n dayem ɣur-s. A leḥbab, acu ay tebɣam akteṛ? Qelbet-d ula Ṛebbi d lḥeqq-is s laman deg Sidna Ɛisa, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi nniḍen ad awen-ttunefken s zzayed. A Ssid Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas n lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sef ulawen imdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥakem deg ulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Sekcem-iten deg ubrid lɛali, ad awḍen ɣer igenni, ɛfu-yasen ddnub merra, ɣef udem n Sidna Ɛisa. Iḍ-agi d nnuba taneggarut n Ṣṣut Lḥuriya. Sya ɣer zdat, ad tili kan yiwet nnuba s taqbaylit ass n tlata deg yiḍ. Nnuba Lexbar Lxir tettili ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa, Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ilaq ad tissnem nnubat-agi ur rxisen ara. Nettsellik aṭas iṣurdiyen ad nesɛeddi rebɛa n ssaɛa. Mkul wawal ay tsellem yeswa akteṛ n ddheb, d awal Ṛebbi fell-awen. Imken ur issefṛeḥ ara ccehwat n kra deg-wen, lameɛna Ṛebbi yenna-d igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. D awal Ṛebbi, ma neqbel-it, ma nedweɛ-yas, ara ɣ-isekcmen ɣer tudert n dayem, mi ara tfak ddunit ccehwat-is. Ma tuqmem anezgum ɣef wayen ilan fell-awen sya ɣer zdat, mi ara tfak ddunit, ketbet-aɣ iwakken ara ken-nceggeɛ imeslayen n Ṛebbi, lakked leqraya n wawal Ṛebbi. Tiktabin-agi ttilin s taqbaylit, s taɛrabt, lakked s tefransist. Ketbet i boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.